Tuáñra ARU, tuáñra OIC ye bañdí diyó. Héndilla ARU OIC r maze join asé. Híte keéngorí aiyóre Bangladecór maze boóiyoré, Hill Tracts ot zaiyóre, Bir Bahádur loi dol óiyoré dase, Tun Min Naing ore dhahái aní, agreement goríyoré, 50,000 musolman dase tuáñrare diyum, Ruáingga fuain en hoikka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mog bagiye statement tuille de, añára Bormar military loi lorai gorí de ére musolman kissú luksán óiye, kissú se kosto óiye, kissú duk kosto faiyé. Tóile de asé taráre mana goijjílam, sóri zaibolla. Ar de asé añára taráre beci modot gorír. Nangan Tiger, OIC Islami Corporation or torfóttun añáráre modot gorá zouk, Ruáinggare modot gorí faribá. Beci cúndoijja hotá hoiyé Moge. Toi hoitám saidde ó báiyain, añárattún media yó beci, activist ó beci, naiyaré samaiya beci, poiya ceng ó beci, siyasotdar ó beci, leader ó beci. Mogor añára hono statement tulíbolla akkol, demak, giyan, buddí añárattú nái. Toi añára hono ekkán cánti, kamiyabi, ettefak, ettehad goríbolla yiáno añárattún akkol, demak, buddí, giyan kissú nái. Toi koumoré basaibólla yián añárattún akkol, buddí, demak, giyan kissú nái. Toi nizor zatire zatiye hefazot goríbolla, izzot somman dibolla, jan mal basaibólla, yiáno añárattún gourot nái, kucíc nái. Toi asé ki añárattún? Gorur fundot goru sindaron, gorur fundot maze goruye cing maron, insánor fundot insáne cing maron. Buijjó né? Kuñuror dóil, kuñuror sífot, ekzone hádde adár arekzone háito no don, dunúzon mori zon goi, hoñra hoñri di adárot aizon goi. Háfor sífot, nofására hoñr maron, háfe hono insán hái no fare, nofására hoñr mari mari felon. E añárar koumor, Ruáingga koum ziín hoóra, añárar Ruáingga koum eriya, añárar sífot óilde yián. Yar baade hoitám saidde báiyain, Mog bagiye statement tuli faijje. Añárattún beca beci naiyaré samma, sifuaré samma, poiya ceng, leader, activist, thái bandoiya, buijjó né báiyain? Beca beci asé dece bidece, Amerika, Australia, Canada, Europe countryr maze beci asé. Tará statement ké tuli no farer. Ar añárar media ókkol beci asé, tará ké lehaleki gorí no farer. Te añárar ham óilde fet falon, zeb boron, fóñt faile guddiyóre duñr don. Buijjó né? Fet falon, zeb boron, fóñt faile guddiyóre duñr don añárar ham. Buijjó né? Te añára fariyum keéngorí, añára statement tulile añáralla gollot óibo. Kiyólla? Statement zodi añára tuli dito gile, zibá añára magi hái farir, dece bidece bik magi farir, dholar hamai farir, fuain sáindore Amerika, Australia, Canada, London ot ma fonná farai farir, dhoóñr dhoóñr hái bilding ókkolot ma gúm zai farir, AC górot ma gúm zai farir, golat maze thái bañdí farir. Ar dase kiristanor decót zaiyóre dase kiristanor maiyafuain loi dase boarding or maze zena gorí farir, ibá zaibói. Añárar ham óilde yián, hána, zena, dá, há. Buijjó né? Añárar ham óilde hána hoón, zena gorón, doon ar dohón, fet falon, zeb boron, fóñt faile guddiyóre duñr don. Buijjó né? Añárar ham óilde yián. Añára doura goru. Añára ki goru? Doura bolot. Bandaiya bolot ó duñre, doura goru yó duñre. Buijjó né? Añára dase doura bolot ókkol. Te añára statement tulile añáralla gollot óibo, añárar zibá business kamani asé, ibá zaibói. Ado hoito somoddo báiyain, zibá OIC Islamic Cooperation, zibá ARU buli hoiyóre uggúa bañdí diyé, yar dhahait group, ibá óilde genocide group. ARU buli hoói OIC cooperation, OIC r torfóttu zibá ibá bañdí diyé ARU, ibá óilde Ruáingga musúlmanor genocide group, ibá óilde dhahait group, ibá óilde adom biyari group, ibá óilde kidnap group. Buijjó né? Ibá óilde duniyar sontoraci group, ibá óilde jasus group. Tó OIC ttún ekkána gorí báfi soón accíl dé, e group faiyé dase eéngorí Bangladecór kempót maze e ARU, e ARSU bañdí diyé, ARU e dase e ARSU bañdí diyé, tarár bajet loiyóre ARSU soler, ARU r bajet loi ARSU soler. ARSU ye dóri dóri maa boinoré zulum gorér, marer, dórer, haçer, guri marer, gór furai der, kemp furai der. OIC ye nofúner, OIC ye e hóbor iín nozane. Toi hás gorí OIC yó kiyá añára Ruáingga musúlmanoré mari féledde, iín dase zali féledde, Borma Bangladec, Bormar maze Moge mari féler, Bangladecór maze dase Bangladec sórkar loi miliyóre APBn fulic loi mili ARSU ye mari féler. Toi ibár data hoçé hoi faro ni onora? Ibár president honna hoi faro ni? Ibár godfather óilde ARU. ARU group ibá Amerikato asé, Saudi Aroboto asé, Bangladecóto asé, hár mullukot asé ARU group. Ibá óilde genocider one nombor group ibá. Genocider nombor one group. Genocider ibá nombor one group ottu giyé dé Mogor óre. Mog óilde dui nombor genocider. Buijjó né? Ehón onora báfi so, hár musúlmane báfo. Hár musúlmanor akkol demak asé. Giyan buddí bicí añárar Ruáinggattún. Obáb salak. Báfi so. Genocide aiccé hottún, gorár hone? Buijjó né? Yián báfi sai. Toi OIC ttún endilla dhahait group añára Ruáinggare mari félibálla bañdí nodon sa. Ar bañdí diyé de diyé, ibáre cek gorón sa, ibáre todonto gorón sa, hóbor yián fúniyóre, ibá aiyór hottú mamela ibá. E Ruáinggare marer hone, marabar hone. Buijjó né? E Ruáinggare beser hone, kidnap hone gorér? ARU group ottu gorér de. ARU ye ARSA bañdí diyé. ARSU bañdí diyé. Buijjó né? ARU ye ARSU bañdí diyé. Bibinno dóronor gurúfor bajet óilde ARU r hátot. Hátiyar kini don, foisá don, tolob don, beton don, Ruáinggare besi besi hon, Ruáinggare Mogore beson. Ibá óilde ARU gurúf. Toi añárar torfóttu hoitó saidde, añárar misístun ekkána tuáñra translate goríyore dase OIC gurúfore di faribá ni? Mor activist báiyain ókkol, media báiyain ókkol, añára duc haré diyum? OIC Islamic Cooperation ore diyum. OIC Islamic Cooperation ottún yián todonto gorón sa, yián checking gorón sa, yiánoré lela gorón sa, yiánoré dase aró gorón sa, yiánoré emergency action loón sa. Action haré luwa foredde? ARU re adde, ARSU re, Mog bagire. Iíne añára Ruáingga musolman duniyaittú fúrai féledde. Eéngorí fúrai féledde. OIC Islamic Cooperation e nozané né? Añárar OIC Islamic Cooperation, 57ttan musolman, tuáñrare añára report zanaidde honnán? Tuáñra nozano né? ARU bañdí diyó de, ARU dase eéngorí ARSU toiyar gorí dase Mog bagire manúic besi, Mog bagiye dase marer kissú, ARSU ye kissú marer. Ibá gurúf kiyólla bañdí diyó de? E gurúf ibáre añárar torfóttu request gorá zadde honnán, emergency tuáñra action lo. Ar action zodi noloó de óito gile, OIC udda miliyóre, OIC udda mili tuáñra Ruáingga musolman fúrai feli faro nosó. Yián añárar request. OIC udda mili ziín Borma, Bangladec Ruáingga musolman asé zaga bor zaga, iínoré fúrai felo. Maincé ar duk nofouk, maincé ar toziya nofouk, maa boinde ar zulum nohouk. Buijjó né? 57 musolman duniyair maze kiyólla bañdí táikko, tuáñra OIC kiyólla bañdó? Há? Gorib guraré sóli nofaille, mozulumoré sóli nofaille, mozulumoré ruki nofaille, mozulumoré hefazot gorí nofaille. Yad asé, Moge tuáñrar hañsé dase report leikké keén? Dase world gurúfottún dase añáráre modot goró. Buijjó né? OIC ttú añáráre modot goró, añára Ruáinggare beci modot gorí, Ruáinggare beci modot gorí. 2012 óite dase 10 lak foijjonto Ruáingga oinot fura di félaiye, haçi félaiye, maa boin zulum goijjé. Ehónor thaimor maze 2024or maze, 24or Me macor maze 2 lak foijjonto musolman de asé zorai di félaiye Mog bagiye. 2 lak foijjonto musolmanor gór furai di félaiye. Ogór begór ogór gorí félaiye. Ó OIC Islamic Cooperation, tuáñrare añára report zanai de, request gorí de honnán. Tuáñra noóile taráre Mog bagire ARU re action lo, ARSO re, ar noóito gile Ruáingga gun tuáñra honor dhákot loi zaiyóre doriyar dúhe mari félai faro no só. Yián añára request, ar media bái indore request gorí de, iín translate gorí ekkana OIC r Islamic Cooperation or office or maze do, añí hoóidde hotá, buijjó né? Añára Ruáinggaye hoóidde, yián de asé, duc kare diyum, añára OIC re diyum. Kiyá OIC ttu dhakait guru bandí no don accíl. Bandí diyé de diyé, zehón zulum gorér, ibáre emergency action lon sa, emergency inquiry goron sa. Buijjó né? Yián añárar kosur. Yián añárar kosur. Añára OIC de bandí di, ARU bandí di. ARU ibá ki gorédde? Ibár ham ki? Ibá ye gorér ki? Ibá ye odhal ki der? Ibá hon hon zagat zar? Ó ARU aiyóre de asé ARSO re udda loi, e Bangladecor government loi mocuwara gorí, meeting gorí, baade Bandorbonor Hill Tract ot zai, Bir Bahadur loi meeting gorí, Mog bagir de asé e Thume Naingore dhakai aní, fakka gorí 50,000 manúic taráre beson, iín loi zai tará mari felon. Ar de asé kempot asé de iín añára mari felaiyum. Ziín juan juan fuain asé, iín 50,000 tuáñrare di tuáñra mari feilló. Kempot maze bura buri asé de, de asé sola manúic asé de, iínorttún añára sulai mulai hári loi, iíno añára furai felaiyum, baade Ruáingga furai zabi. Tó tará toziya di fela maitto, OIC aiyóre mari felon nan behétor beci no óibo na, OIC ttu añára request gorí de, añára report zanai de honnán, tuáñra OIC aiyóre Ruáingga musolman mari feli faro no só. Ar noóile tuáñrattún itarar action lowa foribó. Emergency action lowa foribó, yián añárar report. Emergency action lowa foribó. Mog bagire adde ARU zibá bandí diyó, ar ARSO zibá asé. Yián añárar report, añárar hotá gínoré tuáñra media bái ainde translate gorí óre English ot maze faro, Urdu ot maze faro, báñgi, yián ekkana OIC r office ot maze foóñsai do. Añára maf no diyum, OIC re maf no diyum, zindegilla maf no diyum Ruáingga mozulume. Kiyamot foijjonto maf no diyum, añárar dabi tuáñrar OIC r uore. Buijjó né? Yián añárar dabi tuáñrar OIC r uore. Tuáñrattú hók asé. Tuáñrattú hók asé mozulumoré sólibar. Tuáñrattú daitto asé mozulumoré sólibar. Tuáñrattú daitto asé mozulumoré hefazot goríbar. Tuáñrattú daitto asé e Ruáingga musolmanor iman adde jan basaibar. Ar noóile daitto nái buli hoiyóre añárattú, añára 57 dec, musolman decóttu añárattú daitto nái hoó. Iman sólibálla, jan sólibálla, musolmanor jan adde iman basaibálla, ar híinoré de asé hefazot goríbálla, añárar honó daitto nái hoiyóre, ekkán tuáñra añárar hañsé, Ruáinggar hañsé ekkán message do, Allah añárare ze kul goré hé kul, Allaré dóriyoré, Allaye zendilla goré héndilla añára faisala ói zaiyum buli. Ar noóile añárar fura duniyair maze, fitibir maze añára Yuhudiré honó zanai no faijjum, Kiristan hoó de íba, híba de asé añárar zatiyo dórmor ducmon, buijjó né? Zatiyo dórmor ducmon, añárar nobir ducmon, buijjó né? Hítaralla, hítarare añára bisar don nan añárar golti. Tarforó duniyair maze soler hísabe diya foredde. Mogor tuáñra de 57 dec, OIC, 57 dec musolman asó, musolman country, beggún zomidar ókkol, Allah diyé de, beggún dóni ókkol. Mogor tuáñrare añára maf no diyum, Allar hañsé tuáñralla bisar diyum añára mozulum ókkole. Noóile tuáñrattú action loi diya foribó, noóile Ruáingga musolman mari fela foribó aiyóre. E diyan añára report, añára request. Buzí faribó buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ó media báiyain, iín translate gorí Urdut faro, English ot faro, tuáñra e hotá iínoré lekí, ekkána gorí meherbani gorí OIC r headquarter ot tuáñra diba buli acá gorí. Assalamu alaikum.